A dang kan kal rih lai. Pathian nih a chim, a auh, nawl a pek, say, call, comment te a sermi thil vialte an hung chuah khawhnak, an langh khawhnak, an phanh khawhnak, an si khawhnak, an tlin khawhnak cu Pathian nih ka hin a thil sernak statement phun 14 kan rak hong la zeitin dah a chim i an hong chuah. Nawl a pek i an hong lang. A auh hna i an hong chuak. Genesis a pakhat 26 Pathian nih a chim minung kan ser cang hna lai ti. A kan ser lan ah kan Pathian nih a chim ta hmasat. A idea i timhmi kha a chim ta hmasat. Amah le mah maw a chimh hnga ti. Thiang Thlarau a kam om ti fiang vancungmi he an kan ser ti fiang. A kan ser hlan ah a chim ta hmasat. Zeitin dah chim minung kan ser cang hna lai ti. Example, Ṭhapeng Lian ka si keimah hi. Let make Ṭhapeng Lian. Ṭhapeng Lian ser cang hna sih. Hi pa hi ka thangṭhattu dingah, hlaṭialtu dingah, Bible teaching, preaching tuah dingah, cauk hna chuah te dingah. Let make him. A ṭial khawhnak dingah, a tum khawhnak dingah, a tuah khawhnak dingah, a chuah khawhnak ding, a ṭhut khawhnak, a kal khawh dingah kanmah mui lo in ser usih ti, kanmah bantuk in ser usih ti. Here we go. Oh, glory to God. Kan lawm tuk hringhran kan Pathian. Cucaah zei si na na duh na si kho. Zei si dah tuah na duhmi um na tuah kho na si kho, na pha kho, na tling kho, na kal kho. Zeiruangah amah mui lo in an ser, amah bantuk in an ser. A chim kho na si, nawl pe kho na si, au kho na si. Rak au, rak chim, nawl rak pe. Samang pariat a hme paruk. Na sermi thil vialte a uktu ah khan na ser i zeizong vialte na an dihlak cungah khan na chiah ti kha. Zeizong vialte sermi hi kan tangah a chia. Zeizong vialte a sermi hi kan kut tangah a chia. Na auh khawh, na chim khawh, nawl na pek khawh. Salm 115 a hme 16. The heaven are the Lord, but the earth he hath given to the children of men. Pathian a kut i a sermi minung kha hi vawlei hi a pek hna i vancung tu khi cu kan Pathian ta a si ti. Vancung khi kan Pathian awn i vawlei hi nangmah le keimah a kan pek. Zei dingah? Uk dingah. Authority pe kho dingah. Na uk caah dakaw na chim khawh cu, na uk caah dakaw na auh khawh cu, na uk caah dakaw nawl na pek khawh cu. Na nupi le na fale kha nangmah tang an ummi caah na auh hna le an ra ko. Nawl na pek hna le an tuah ko. Ra u na ti an ra ko. Cucu ralkap pawl tang i ummi zong na family ah na chat ah. Khrihfabu ah church chairman na si. Meeting na au i an ra ko. Cucaah nawl na ngei kha ai khat bak mi si cu. Hi vawlei Pathian nawl an pek auh dingah, chim kho dingah, nawl pek kho dingah. Genesis ngan pali paruk pasarih cung ka chim cang. Bawipa nih Kain kha sualnak nih cun nangmah tei awkah sahrang bantukin an bawh ko. Nangmah kha uk an duh, sihmanhsehlaw nangmah nih na tei awk a si ti. Na kut ka hram in zawtnak nih an bawh, na thawhka in na leiba nih an bawh. Kha pawl kha hmaichiat ding, nuamh lo in um ding si lo, nangmah na ukmi an si kha. Zeidah nang na rian? Chim, nawl pe, au. Ke ka han meditate, imagination mirang holh pahnih te ka van tar i meditate timi cu chun zan in ruah. Imagination timi cu hmailei a si dingmi i hmuh. Kei hi mai khalnak saupi cang. Zeidah kai fian? Cung ka chim Genesis ngan pakhat 26. Pathian nih a ka ser tik amah mui lo amah bantuk i a ka sermi si khawh dingah tuah khawh dingah kal khawh dingah a ka sermi kha meditate ka tuah. Kai ihpi kai thawhpi. Ka lai phung kai ihpi lo kai thawhpi lo. Ka thantlang sinak kai ihpi lo kai thawhpi lo. Pathian nih a ka sernak kha kai ihpi kai thawhpi. Meditate ka tuah peng. Hla ka hruainak in hla ka ṭialnak in album ka tuahnak in atu teaching preaching ka tuahnak in hi pak hi kai ipi kai thawh meditate kai tuah hi ṭhut te dingah hmai kum in rian chuahtak i pulpit i phungchim dingah a zawmi hna caah biachim dingah nawl pe dingah au dingah cucu cu kai hmuhmi kai zohmi meditate chun zan in ka tuah i imagination ka hmailei cucu kai hmuh. Cung ka chim cang kha As far as you can see tiah a timi Moses sinah ti Joshua sinah na lammi paoh kan pek timi kei cu meditate imagination ka tuah mah cucu. Cucaah na hmailei kha thong in an um maw imagination na tuah. Sizung an um maw imagination imagination na tuah. Chuak te dingin biakinn kal ṭhan kho te dingin dam ṭhan te dingin luat ṭhan te dingin si te dingin TV ah vawleicung pumpi nih hmuh te dingin rum te dingin meditate tuah. Meditate na tuah tuk ahcun zeidah na tuah lai? Pathian bia na rel i nifatin te meditate na tuah hau cu. Niu nifatin te ngei ngah ti lo kha. Cucaah vawlei uktu na si kha philh hlah. Pathian mui lo i sermi na si kha philh hlah. Pathian bantuk i sermi na si kha philh hlah. You are the image of God. You are the likeness of God. I am the image of God. I am the likeness of God. Hi a tang hin zei bantuk mui lo dah na si? Minung nih an in hmuh tikah zei bantuk mui lo, muisam keng dah na si? Pathian mui lo sermi na si kha maka langhter. Minung nih an in hmuh i na image kha lihchim pa, phekah pa, holh chia chia chim pa an in hmuh, zuding pa an in hmuh, a poi tuk cang kha. Kan A B C D khoika dah na um? The image of what you are? The image of Chin? The image of the culture, the image of zu kuak, the image of negative. Cucaah the image of zei bantuk minung dah na si? Vawlei uktu. Kan in hmuh tikah uktu in kan in hmuh. Kan in hmuh tikah Pathian mui lo, Pathian bantuk. Cucaah your image kha a au kho, a chim kho, nawl pe kho na si kha rak philh hlah. Pathian nih auhmi hna pawl, God call them. A hramthawk ah khan kan beginning ka van chim cang. God call Adam. Pathian Adam cu au i ai thup ka ti kha. Thuh dingah a ser lo. I thu i dup dingah sermi si lo, uktu ah ser. Autu dingah ser, chimtu dingah, nawl petu dingah ser. Pahnihnak, God call Gideon ṭhiam a lo ai thup. Kha bantuk a sermi kan si lo. Pathumnak, God call Moses ka si kho la lo, ka pha kho la lo, ka ti kho la lo. Pathian zeitikah na lei hi ho nih dah ser? Minung hi ho nih dah ser? Chim khawhnak a petu na ho dah si? Jeremiah kei cu ngakchia te ka si ti. Na chuah hlan in kan thim cang profet ding ah ti. Jonah au e zaam ve hoi ti. Cucaah zaam dingah an ser lo, i thuh dingah an ser lo. A thil sermi vialte kha a auh hna, a chim i nawl a pek i cu chim ve dingah, auh ve dingah, nawl pe dingah uknak an pek. Na si timi na si, na kal kho ti na kal kho, na pha kho tinak na pha kho, na si kho a tim poah na si kho. Na tuah khawh a tim poah na tuah khawh, na ngeih khawh a tim poah na ngeih khawh. Glory to God, glory to God. Amen, amen. God call already had been ka ti a um ciami a auh hna kha. Ziah na auh khawh ve Pathian nih a umter cia dih cang. Ziah na auh na chim khawh ve Pathian nih a chiah dih cang. Ziah nawl na pek khawh dih ve Pathian nih nangmah kut tangah a chiah dih hna. Cucaah kan Pathian thil sermi vialte kha a um ciami chungin auh dih hna. A um liomi, a um cangmi an si dih ko ti. Pathian nih a auhmi kha khoidah an um cang? A vancung ah an um cang. Kha pawl kha auh hna i hmunhma chiah hna decoration kan vawlei hi tuah vei tam tuk ka chim. Pathian nih um ciami thil kha a um ṭhanter lengmang hna ti cu kha. Damnak na hmu lo, a um cang, au. Na bank chung tangka kha na hmu lo, chim, nawl pe. Thiang Thlarau nih in fialter hna zei ka chim duhmi. Saloma na tlangsang kha zeidah si? Chim, au, nawl pe. Atu ah an tling kho lo men, thaizing ah hmaizarh ah an tling kho. Glory to God, glory to God. Kha sernak Genesis ngan pakhat a mi pakhat 31. God say, God say, then God say, and God say. So God say, and God say, then God say, and God say. According to their kind. Then God say, Let us make man our image, our likeness. So God said, every tree fruit it shall be food for you. Cun a chim. Cucaah a chim. Kan Pathian kan Lai nih a ti a ti ti tok pen a kan leh. Kei cu Genesis pakhat khi let ning law kan Pathian nih a chim. Kan Pathian nih nawl a pek. Kan Pathian nih a auh ti bak in ka leh thluahmah la Genesis pakhat khi. Cucaah Genesis ngan pakhat 31 pakhat in 31 i vei kua bak a chim lawngte a chimmi thil kha an chuak, an hung phar, an hung tling, an hung lang ko. God call a auh hmun nga Genesis ngam pakhat panga in pahra karlak and God call and God call so God call God call God call God call God called the right land earth and the gathering of the water. He called sea and he saw that this this was good. Atu numnak vawlei ro hi khoika ummi rili chung a ummi kha a auh i vawlei ro ah a rak cang. Van le vawlei kau hna khulrang tein rak chuak ti cu. Tangrawn ka rak rel te lai kha. Cucaah sernak hi kan Pathian nih God say, God call, God command, God say, God call, God command. Cu ahcun an ser ve, auh ve dingah, chim ve dingah, nawl pe ve dingah. Salm 33 a hme paruk in pakua. Bawipa nih nawlbia in van khi a ser hna i ni le thlapa le arfi khi a bia in a ser hna. Bia chimi vawlei cu a hung um. Nawl a pek i zeizong vialte kha an hung chuak. A bia in a chim i a bia in a auh i a bia in nawl a neih i zeizong vialte kha an hung chuak te. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Glory to God, glory to God. Isaiah 48 13. Van le vawlei kha ka auh hna tikah khulrang tein an rak chuak te. Van le vawlei hi a auh hna te khulrang tein rak chuak. Zeicah auh khawh a um ciami an si. A um ciami an si ti fiang. Ka cu ca dakaw na zawtnak kha na lu fah tikah au le chim le ṭhawl a um ciami an si. A um ciami lawng te kha na auh, na chim, nawl na pek ve ding. Peter kuat nih pathum panga paruk Pathian nih hlanlio pi ah hin bia a rak chim i van le vawlei kha a rak ser hna ti kha an i hngalhter duh lo ti. Cucaah tu i kei i ka aupi lengmang mi pawl hi kan Laimi kan chat ah kan chim ngam lomi, kan phuan ngam lomi pawl an si. Mirang holh a hlan cu silly word te, silly ngaimi biafang an si. A um maw an um. Kan pastor te kan evangelist te an rel maw an rel, an thei maw an thei nain an aupi ngam lo. Ca fiang tuk. Pulpit ah crusade ah Sunday zing ah kan thei bal la lo pawl hi. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh, Laimi hna caah thil thar kan tuah ding. Salm 107 a hme pakul. He sent his word and healed them all and rescued them from their destruction. A nawlbia in a damter hna i thlan chungin a khamh hna ti. Thlan chungin a khamh hna, thihnak a khamh hna, zei bantuk thlan ah dah na um ka um. Pathian nih a bia a thlah, a bia a chim, a bia a auh, a bia nawl a pek i zeizong vialte kha an thlan chungin a khamh dih hna tinak sual lo. Pathian biatang ah zeizong vialte an um dih. A bia kha thlah dih. Miracle kha or tuk lem hau lo. Healing va tuah i crusade va tuah i Thiang Thlarau mei alh pawl kha a hau lo. Pakhatnak ah na miss lo ding, a bia te kha thlah ko. A bia na thlah ahcun miracle nih dawi. A bia te na thlah ahcun tangka nih dawi. A bia te na thlah ahcun business nih dawi. A bia te na thlah ahcun minthannak nih dawi ko. Bia tangah na um dih te. Jesuh ngan pahnih a hme pakhat in pathum. Cuticun van le vawlei, vawlei cung ummi thilnung vialte an si. Pathian nih a tuahmi thil vialte cu a lim hna i ni sarihnak ni cu rianṭuan loin a um, ai din te. Kha cucaah sernak vialte kan Pathian nih Genesis ngam pakhat in 31 te a dih dih cang, a chim i a dih cang, nawl a pek i a dih cang, auh hna i an chuak dih cang. Atu cu nangmah le keimah caan a si cang. Glory to God, glory to God, a dang rak kal rih lai. Jesuh nih a chim, a auh, nawl a pek, call God, Jesus call, Jesus say, Jesus command. Statement pakul te Jesuh Pathian kha vawlei hi nun lio ah bia chimnak, nawl a peknak, a auhnak, minung taksa bak in bia a chim i a auh i nawl a pek i zeizong vialte kha an tling dih ko.